السلام عليكم في قناة مروة روبي. هذا أول فيديو ليا في يوتيوب. عندي بزاف ما نبارطاجي معكم من وصفات ديال الطبخ وإن شاء الله حتى الديكور وتنظيم البيت. اليوم غادي نقدم لكم وصفة كتعجبني بزاف وهي مسمن معمر ولكن بطريقة مختلفة تماما وحشوة مختلفة. Bonjour à toutes et à tous, bienvenue dans la chaîne de Marwa Ruby. C'est ma première vidéo avec vous. Ça sera une chaîne qui va regrouper recettes culinaires, décorations et astuces au quotidien. Aujourd'hui, je viens avec une recette de msemen ma'ammar, mais d'une façon inhabituelle, avec une farce très originale. Donc je vous laisse découvrir la recette et la façon de plier en vidéo. Bismillah ala barakatillah. العجينه ديالنا عندي هنايا 100 غرام ديال الفرينه بيضاء، 200 غرام ديال السميده فينو اكسترا فين يعني رقيقه بزاف، الماء دافي وشويه ديال الملحه. Pour notre pâte, on a besoin de 100 g de farine blanche, 200 g de semoule extra fine, de l'eau tiède et un peu de sel. Donc après 10 minutes de pétrissage, notre pâte est prête. On la réserve dans une assiette, on la couvre avec du cellophane et on la laisse reposer. Donc بعد 10 دقائق ديال العجين نحتفظوا بالعجينه ديالنا في شي طبسي مغطي بالفيلم اليمونتير ونخليوها ترتاح حتى نوجدوا الحشوه ديالنا ان شاء الله ونرجعوا ليها. للحشوه ديالنا محتاجين بصله صغيره مقطعه اطراف صغار، قزبر ومعدنوس، 200 غرام ديال الكفته، 100 غرام ديال الشعريه الصينيه، زيت الزيتون، زيتون خضر مقطع اطراف صغار، زيتون كحل بلا عظم، كمون، ملح، خرقوم وتحميره. Pour notre farce, on a besoin d'un petit oignon coupé en petits morceaux, un peu de persil et coriandre, 200 g de viande hachée, 100 g de vermicelle de riz ou de soja, un peu d'huile d'olive, olive verte coupée en petits morceaux, olive noire dénoyautée, cumin, sel, curcuma et paprika doux. Donc pour commencer, il faut hydrater la vermicelle chinoise dans l'eau chaude pendant 4-5 minutes. نبداو ديجا نديرو الفيرميسيل ديالنا في الماء، الشعريه ديالنا في الماء سخون، نخليوها حتى تطلق ان شاء الله ونصفيوها ونقطعوها طراف صغار. في مقله غادي نديرو شويه ديال الزيت، شويه ديال زيت الزيتون، البصله ديالنا. Donc dans une poêle, on met un peu d'huile d'olive et un oignon coupé en petits morceaux. On va les faire revenir. نزيدو الكفته ديالنا،
الزيتون قصبروا معدنوس والعطريه ديالنا. Donc on y ajoute l'olive coupée vert, persil et coriandre et nos épices. Donc elle n'a pas besoin de trop cuire parce que on va cuire l'ensemmel au four. Il faut juste un peu qu'elle prend la couleur et c'est bon. ما تحتاجوش طيبوها بزاف لان تكمل طيابها ان شاء الله في الفران. دونك غير شويه هكا تشد اللون ديالها وبقيو ربيع. دونك بعد ما طفينا عليها نزيدو ليها الشعريه اللي قطعناها من قبل طراف صغار. ونخليوها تبرد عاد نعمروا المسمنات ديالنا. Donc il faut laisser refroidir la farce avant de commencer à farcir le msemen. Comme ça on est sûr que notre pâte elle perce pas. دابا بيد ما الحشوه ديالنا تبرد شويه غادي نجيو نشكلوا الكويرات ديال المسمن ديالنا. عندي هنايا نص زيت ونص زبده دايبه. Donc on va former nos petits boules de pâte. Donc là j'ai moitié huile, moitié beurre fondu. نديرو لهم شويه ديال الزيت وديال الزبده باش ما يقصحولناش الفوق، ما يديرولناش ديك القشره قاصحه. ونخليوهم يرتاحوا 5 ديال الدقائق ونرجعوا ليهم ان شاء الله. ها هي دابا الحشوه ديالنا بردات. نقدروا دابا نبداو لو بلياج، نبداو نعمروه. نسيت قبيله نقول لكم واحد الحاجه، نسيت الهريسه. ما علياش دابا غادي نزيدها انا في التالي، ولكن زعما نتوما تقدروا تزيدوها في الاول كاع كي كتكون الكفته طيب ديروا معاها واحد المعلقه ديال الهريسه الا ما كانوش عندكم وليدات صغار يضرهم الحار. دابا انا غادي نزيدها. Donc là je rajoute une cuillère d'harissa parce que tout à l'heure j'ai oublié complètement. Mais on peut la rajouter à la fin, il n'y a pas de problème. Donc
pouvez s'en passer hein, si vous avez des enfants. Vous pouvez ne pas mettre la harissa, il n'y a pas de problème. Donc là, on va commencer le pliage. Donc là, on va le plier comme un semaine normal. Au début, في الأول نطويوه طوية ديال المسمن عادي. فوالا دونك غادي نديرو هادو هكا. انا غادي نكملهم ونرجع لكم ان شاء الله. ها انا دابا ساليت المسمنات ديالي. دابا غتقولوا لي فين غادي ديري التعميره. Voilà, j'ai terminé en fait mes semaines. Donc là, normalement, vous allez me dire où tu vas mettre la farce. La farce, en fait, voilà comment on va faire. نسرحوا شويه المسمنه. سيرتو هاد القريتات. نهزو الحشوه ديالنا. غادي نزينوها بزيتونه كحله. قبل ما تدخلوها للفران غندهنوها بالصفر ديال البيض باش تحمر لينا من الفوق. Donc voilà comme vous avez vu, donc on aplatit un peu le semina et on la farce. En mettant
notre farce au milieu. Après, voilà. Et on tient tout ça avec une olive noire. Donc moi je vais terminer tout ça, je vais enfourner le msemen au four à 220 degrés pendant 10-15 minutes. Donc il faut faire attention, regarder de temps en temps. Dès que c'est bien doré, bah c'est cuit. Donc انا نخليكم غادي نسالي هذا الشيء هذا اللي بقى ليا، ندخل هذا الشيء لو فور الفران ديالي على 220 درجه ونرجع لكم. ها هما المسيمنات ديالنا وجدوا كما كتشوفوا، كيجيو محمرين ومقرمشين وكيجيو لذاذ بزاف بزاف. نتمنى هاد الوصفه تكون عجبتكم، وإلا جربتوها ما تنساوش تخليو ليا تعليقاتكم، ابوناو في لاشين باش يوصلكم جديد، وما تنساوش ديروا جيم لا فيديو. ونقول لكم الى اللقاء ان شاء الله. Voilà, nos semaines farcies sont prêtes. J'espère que cette recette vous plaira. Et si vous la testez, n'hésitez surtout pas à me laisser vos impressions. N'oubliez pas de vous abonner et de cliquer j'aime sur la vidéo. Et je vous dis à très bientôt. Au revoir.